Быдӟым Атыкай оже пыриськем прапрадедзы сярысь Демид но Саша Ухарскийёс ӟеч тодо. Анайзэс со сярысь ӵем вераны куро. Михаил Торовин фронтэ нырысетӥ нуналъёсаз ик кошкем. Одӥгаз ожмаськонын эшъёсыныз ӵош пленэ шедем. Нош дораз похоронка лэзиллям. 45-тӥ арын тулысозь немец лагерьысь ӟуч солдатъёс сокем кадь тӥмлием. Соосты фашистъёс ыбылыны малпаллям. Он пишет в своём блокноте, что 22 апреля 45-го года их всех повели на расстрел. Вот. Но так совпало, что в этот момент, когда они шли, американцы начали бомбёжку, и из-за этой бомбёжки все разбежались, в том числе и немецкая охрана. Вот, и в этот момент они вдвоём с товарищем смогли бежать, но им двое суток пришлось отсиживаться в болоте без еды и воды. Та блокнотэз, кытчы Михаил Торовин ож бере гожъяз тодэ ваёнъёссэ, пыртӥз туспуктэмъёссэ, уж кагазъёссэ, Ухарскийёслэн семьяязы синпелез кадь утьыса возё. Песятайзылэсь ожез ортчемзэ соос лицей историй калыккуспо депозитарие пыртыны огкылысь луизы. Ӵектосэз Вормон музей радъя. Ухарскийёс кадь вань мылкыд карисьёс Быдӟым Атыкай ожен герӟаськем туспуктэмъёсты, учыръёсты мерлыко вотэсэ пыртыны быгато. Мон оскисько, Удмуртиысь улӥсьёс тоже татын-а, заводъёсын-а асьмелэн оружие поттӥзы, яке фронтэ пыриськизы, соослэн фамилиоссы, нимтулъёссы та сайтэ пыртыса, тоже калык пӧлы вуоз шуыса. Одӥг адями но вунэтэмын медаз луы, ваньзэ соосыз асьмес памятникъёсыз, кызьы туннэ чакласа возьыны турттӥськомы, со адямиос сярысь но вуись но вуись поколениос тоже тодыса мед будозы. Ӵектосэ пырисько вань улосвылъёс, озьы ик Россилы матысь кунъёс. Проектлы луыса интернетын 150 миллионлэсь ятыр историос утиськозы. Светлана Добрякова, Анна Ковырзина, Юрий Дроздов, «Иворъёс».